Akhèrra sadhâjâna orèng padâ sibuk nyalamettaghi abâ' dhibi'in kabbhi, tarètan, sampè' akhèrra ketika posisi ampon ta' kondusif, sajân terdesak, tiba-tiba Junet langsung nyambi mobil nerobos ka dâlem roma jiyâ. Sedhengan è dinna' Mat Gondrong bân Linlin buru ngangghuy sepeda motor. Sampè' akhèrra ketika roma jiyâ èparebbhu, tarètan, è dinna' Sipul, Junet, Mat Gondrong bân Linlin ghi' sempet buru, bân akhèrra aksi bâng-tabângan pun kadhâddhiyân. Sampè' akhèrra è dinna' Mat Gondrong sambi sepeda motoran sambi nèmbak dâ' para pasukan pasir jiyâ, tarètan. Sedhengan Sipul aghuna'aghi bom sampè' akhèrra sadhâjâna pasukan berkuda pasir jiyâ padâ ngalto' kabbhi. Sedhengan è kennengngan laèn, è dinna' bocil sè nyambi buru peta harta karun jiyâ langsung entar dâ' pamimpinna bân anoduwaghi peta harta karun jiyâ dâ' pamimpinna sè ngangghuy topèng tengkorak. Sedhengan, tarètan, è dinna' Linlin, Mat Gondrong, Junet jhughânan Sipul salamet dâri para pasukan badai pasir. È dinna', tarètan, Mat Gondrong pun ngoca' bahwa Linlin rèya èyater molè, tapè Linlin ta' ghellem amarghâ Linlin rèya penasaran harta karun apa mè' sampè' bapa'na rèya rela matè demi ajâgâ peta harta karun jiyâ. Akhèrra Linlin pun aniyat bân ngajhâk Mat Gondrong untuk entar dâ' harta karun jiyâ. Tapè Sipul pun langsung ngoca' dâ' remma carana mon petana ampon la tadâ' èkèco' orèng. Akhèrra, tarètan, Mat Gondrong pun ngoca' bahwa peta ghellâ' rowa ampon èberri' pelacak bân Mat Gondrong.